Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 30 Oktober seh ku bas tanggal 5 November tahun 2022. Alu bahan renungenta 2 Kronika 34 ayat 1 seh 7, tema si enggo isikapken e me ndalanken si ngena ate Tuhan. Perpulungen ni Tuhan, ngerana kerna temata enda, ndalanken si ngena ate Tuhan e me kap ndalanken sura-sura Tuhan bage pe perentah Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tentuna adi kita ndalanken si ngena ate Tuhan, berarti kita ndalanken perbahanen-perbahanen si mehuli, ndalanken perbahanen-perbahanen si maba kedamen, si maba ketenangen, bage pe si maba keriahen ukur, baik secara pribadi, bage pe pada umumna nandangi jelma si deban. Kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, i bas kitab 2 Kronika 34 ayat 1 seh 7 enda, erlajar kita i bas ayat per ayat, makana, i bas ayat 1, Josia umur 8 tahun tupung ia jadi raja Juda, jenari merentah ia i Jerusalem 31 tahun dekahna. Jadi banci siidah uga Josia i bas usiana si nguda denga umur 8 tahun, enggo ia jadi raja. Janah ia merentah Jerusalem 31 tahun dekahna. Enda ngatakenca man banta makana, adi Tuhan si milih kita, labo kepeken inehen Tuhan umurta, nguda ntah metua. Bahkan anak kecil pun bisa Tuhan pakai untuk menjadi saluran berkatNa. Sidah i jenda, Raja Josia makana umurna 8 tahun denga ia enggo jadi raja. Janah Tuhan memakai dia selama 31 tahun dekahna. Jadi enda pe mpersingeti kita kerina perpulungen, asum kita ipilih mungkin jadi pengurus kategorial, ipilih jadi serayan, ola sikataken kita nguda denga. Tapi percayalah kita, Tuhan yang memperlengkapi kita ketika Tuhan yang mengutus kita. Ayat 2, ilakukenna kai si ngena ate Tuhan, iusihna perbahanen nini-ninina Raja Daud, janah alu tutus ikutkenna kerina undang-undang Dibata. Jadi, sue ras temata ndai ndalanken si ngena ate Tuhan, termasuk pe jenda Raja Josia, ia ngelakuken kai si ngena ate Tuhan. Kai-kai saja si ngena ate Tuhan i bas konteks bahanta enda, si lakoken Raja Josia, enda banci sioge ku bas ayat si peteluken. Jadi judulna jenda i datas, Josia ngeruntuhken sembah-sembahen kalak perbegu. Enda me perbahanen si ngena ate Tuhan, si lakoken Raja Josia i tengah-tengah kepemimpinenna. Jadi, i jenda Josia ngeruntuhken sembah-sembahen kalak perbegu. I bas ayat 3, i bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, jadi usia 16 tahun atau 8 tahun pemerintahan, Raja Josia, ia mulai nembah man Dibata ninina Raja Daud, janah ia pe mulai ngeruntuhken berhala-berhala ras gana-gana. Jadi banci sioge 3 enda ya. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Jadi, I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja dalam usia 16 tahun, ia enggo nembah nandangi Dibata ninina Raja Daud. Bage pe 4 tahun kenca si e, ia mulai ngeruntuhken ingan-ingan ersembah man berhala-berhala. Berarti 4 tahun tambah 16, usia 20 tahun, ya. Ndai 8 tahun pemerintahanna, usia 16 tahun. Janah 4 tahun kenca si e, ia mulai ngeruntuhken ingan-ingan ersembah man berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera, bage pe kerina gana-gana si deban. Dalam usia yang masih sangat muda, dia sudah berani untuk menolak hal-hal yang tidak baik i tengah-tengah pengidah matana, bage pe i tengah-tengah kepemimpinenna. Janah ayat 4 pe, iperentahkenna anak buahna ngeruntuhken ingan ersembah man Baal. Jadi, i jenda Raja Josia memang melakukan kehendak Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, termasuk pe Raja Josia i jenda, ia nuruh anak buahna guna ngeruntuhken ingan ersembah man Baal. Ayat pelimaken, ibahanna Juda ras Jerusalem mulihken bersih rikutken aturen agama. Jadi, adi sioge ayat 5 jenda, itutungna tulan-tulan imam-imam perbegu i babo batar-batar ingan ersembah, alu ngelakoken kerina si ibahanna Juda ras Jerusalem mulihken bersih rikutken aturen agama. Jadi, dia melakukan pembersihan terhadap hal-hal yang tidak baik. Dia jenda melakukan reformasi kiniteken. Jadi, kehadiren Raja Josia i tengah-tengah kepemimpinenna, dia melakukan perubahan secara totalitas. Jadi kita pe iajuk perpulungen Tuhan, kehadiran kita ngasup min maba perubahan ku hal-hal yang tidak baik. Si la mehuli, si la payo, jangan kita takut untuk menentangnya. Apalagi jaman genduari enda, ntah lit denga kalak si terikat dengan kuasa kegelapan, si menduaken Tuhan, nembah man Dibata, nembah denga ka man begu jabu, nembah man berhala-berhala. Kehadiran kita sebagai orang Kristen, jangan takut untuk menentang itu. Ola kita mbiar guna menolak hal-hal si bage rupana, si menduaken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Pang kita ningetkenca, pang kita negaskenca, pang kita mbereken sada pergegeh nandangi temanta si ragu rusur nandangi kuasa Tuhan. Erkiteken keragunna ka e makana iduakenna Tuhan me bage. Maka daramina Dibata, Dibata si deban. Tetapi kita belajar dari Raja Josia di dalam kemudaannya, 8 tahun ia iangkat jadi raja, janah 8 tahun ca pemerintahenna, dia alu tutus ersembah man Dibata ninina Raja Daud. Jadi nini-ninina Raja Daud enda e me kap ia kalak si tutus. Jadi enda me si iusih Raja Josia enda. Dia meyakini Allah yang disembah oleh nenek moyangnya Daud, bage me iana. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi sioge 6 seh 7, iruntuhken batar-batar bage pe gana-gana ingan persembahan-persembahan si merim. Ayat 6, bage ka nge perbahanenna i bas kuta-kuta si enggo radas i daerah Manase, Epraim, bage pe Simeon seh ku Naptali Utara. I belang-belang daerah kerajaan utara iruntuhkenna batar-batar ras gana-gana Asera. Iripukkenna gana-gana e jadi abu, janah iperperkenna kerina batar-batar ingan persembahken si merim-merim e. Kenca bage mulihken ia ku Jerusalem. Perpulungen ni Tuhan. La kepeken ngenen usiana jelma enda banci berpengaruh. La kepeken ngenehen usiana sekalak jelma banci berhasil kepemimpinenna. Tapi erlajar kita arah kegeluhen Raja Josia. Di dalam kemudaannya, ia pe pang ia mereken perubahan i tengah-tengah kepemimpinenna. Kita pe bage kang. Selaku serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, ola kita mbiar menyuarakan suara kebenaran. Selaku pengurus kategorial, selaku jemaat Tuhan, selaku anak-anak Tuhan, mulai sekolah minggu, Permata, kerina anak-anakta KAKR, Permata. Bage pe kita Moria, Mamre seh ku kam orang tua kami Saitun, jangan takut menyuarakan suara kebenaran. Dibata si ngarak-ngarak kita, adi kita pang guna menyuarakan suara kebenaran. Si kataken kita e me kap kata Tuhan. Amin gia lit jelma si la ngasup ngalokenca, percayalah kita, pasti ada orang yang sanggup untuk menerimanya. Si pentingna kal sue ras temata, dalanken si ngena ate Tuhan. Dalanken dage si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, i ja pe kita ringan. Subuk i bas jabunta, selaku Moria ras Mamre, mari sidalanken bagi si ngena ate Tuhan. Setia kepada pasangan. La lit keinginan-keinginan untuk nadingken anggota jabu e amin kai pe si terjadi. Selaku orang tua, jadilah orang tua yang bijaksana kepada anak-anak, mereken contoh si mehuli nandangi anak-anak. Bage pe selaku anak i tengah-tengah keluarga, marilah kita radu ras menghargai dan menghormati orang tua kita. I ja pe kita, i bas pendahinta, dalankenlah si ngena ate Tuhan. Ola kita korupsi waktu, ola kita korupsi uang, bage pe selaku pimpinan bisa menghargai bawahan kita, sebagai bawahan sanggup kita menghormati pimpinan kita. I bas inganta erdahin sada persada, itulah dunia pelayanenta. E maka melayani enda labo saja pandita ras pertua diaken guru agama, tapi kerina kita i bas ndahiken dahinta, itu adalah bentuk pelayanan kita. E maka erkiteken dahinta e me bentuk pelayanenta, i ja pe kita erdahin, itu adalah kita melayani, adi kita dalanken si ngena ate Tuhan. Erbidaga kita, jadilah perbidaga si jujur. Berusaha kita, jadilah kita pengusaha yang jujur. Adi kin memang kita mbue si erdahinta, jadilah kita sebagai pimpinan yang jujur. Bage pe selaku ngawan ni perpulungen i tengah-tengah GBKP enda, i ja pe kita tading, i kuta, i kota, semi kota. Pengarapen kami, ngasup kita ndalanken si ngena ate Tuhan. I bas genduari mbue godan-godan doni enda, ola kita terjerumus ku bas hal-hal si la mehuli. Amin gia mbue perbebenta, mbue si mantang kelenta, ola kal pernah sitadingken Tuhan. Ola kita nggit erbahan sembah-sembahen Ola kita nggit nembah nandangi berhala-berhala. Ola kita nggit nembah nandangi setan-setan. Ola kita terikat nandangi kuasa kegelapen. Amin gia enggo ndekah kita sakit, ertambarlah kita ku dokter. Sitotoken tek kita seh denggo paksana Tuhan si mereken kesembuhen man banta. Susah baban geluhta, labo perlu sipindo rejeki nandangi kuasa-kuasa kegelapen. Bage pe, ntah i tengah-tengah jabu, la sicocoken rusur kita ras Moria ntah ras Mamerenta, labo perlu kita mindo isi babah nandangi guru-guru si baso, gelahna mbiar perbulangenta e, gelah mbiar ndeharanta e man banta. Tapi pindo gegeh man Tuhan, gelah ngasup kita ngaloken perbulangen ras ndeharanta uga litna. I ja pe kita ringan, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah pendahinta, mari dage erlumba kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Bagi kegeluhen Raja Josia enda, di dalam kemudaannya, dia menyuarakan suara kebenaran. 8 tahun usianya sudah diangkat jadi raja, 16 tahun ia usiana denga, 8 tahun ia memerintah. Dia melakukan perubahan-perubahan. I ja ia nembah nandangi Dibata si kin memang iyakini nenek moyangna. Bage pe usia 20 tahun, dia berani ngeruntuhken ingan persembahan-persembahan nandangi berhala-berhala. Kita pe bage kang. La tertutup kemungkinen genduari denga nge kalak si memberhalaken senna, memberhalaken jabatenna. Kai pe e, adi ergan siakap e asangken Dibata, berarti kita sudah memberhalakan dia. Genduari melala jelma handphonena berhalakenna me bage, adi pustakana la babana ku gereja perpulungen la akapna masalah, tapi di handphone la baba, kurang akapna rusur bage. Maka pengarapen kami, ola siban berhala-berhala yang modern. Ola kari sen teka enggo jadi berhala. Ia adi nggo lit sen aman kerinana, langa tentu, memang sen perlu. Tapi labo jadi sada jaminen adi mbue sen pasti bahagia naring, lang. Maka perlu kal kita ndalanken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Mbue pe perbeben, mbue pe ujian, mbue pe tantangen, dalanken dage lalap si ngena ate Tuhan. Ola mbiar ndalanken si ngena ate Tuhan. Tek kita, maka Tuhan si nampati kita, Tuhan si njaga kawali kita, Tuhan si pengasup kita. E maka i bas ndalanken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, tetap kita megegeh, tetap kita megenggeng, sebab seh denggo paksana sialoken me ulihna i bas kita ndalanken si ngena ate Tuhan. Amin.